Saka Bambang Gusti Patih. Matur bakti. Liwus puput kadi asapunika tel pawecanan Ida Sang Prabu. Né mangkin ngraris saha ban-ban alus. Sang Mahapatih matur majeng ring Ida Sang Prabu. Ratu dadon jagat. Duh, Ratu, Ratu Sang Prabu. Mamitan lugra titiang majeng ring Palungguh Ratu. Ratu sané kabaos tedung jagat iriki ring Gelgel Ratu. Puron titiang matur mangkin. Riantukan kadi asapunika pinunasan Palungguh Ratu dados purun sané mangkin titiang matur majeng ring Palungguh Ratu. Sat, sat, nasikin segara. Sawentennya padewekan titiang matur majeng ring Palungguh Ratu satmaka. Nasikin segara nyen padewekan titiang majeng ring Ratu. Yen sang saya maring indi. Anak lingsir. Duh, Ratu, Ratu Sang Prabu, Ratu. Yen Palungguh Ratu madué kayun sangsaya, majeng ring Ida anaké lingsir, Ratu. Titiang mangaturang. Sadurung lantur titiang matur ring majeng ring Palungguh Ratu purun sané mangkin titiang ngaturang niki matur majeng ring Palungguh Ratu. Niki wénten Naya Singgih. Nanging niki wénten naya upaya, yén ten iwang antuk titiang nguningayang majeng ring Palungguh Ratu, kalintang singit yén buat nayané puniki. Ledang Ratu miragiang. Sumangdénnya prasida suka ledang Palungguh Ratu miragi mungguing Naya upayané puniki, Ratu. Niki angsa anggén srana. Manepasi. Sedeng beciknyané Palungguh Ratu, ampura niki Ratu. Wénten niki angsa. Niki satmaka anggén srana nyén Ratu. Ring sumur genah. Yén angsané puniki satmaka anggén srana, tur maning angsané puniki genahan irika ring sumuré nyén Ratu. Klebang anggén ngrurubi. Niki satmaka anggén daya niki naya upaya pang ten kantos kacingak angsané punika katekepin antuk klabang, Ratu. Sing nyidang pang tan ngalimbang. Pang sujati tan prasida antuk nyingak angsa sané wénten irika ring tengahing sumur. Sapunika aturin Ida Sang Resi. Sampun niki, Ratu. Disasampuné wénten angsa irika ring tengahing sumur. Wau dados tangkilin Ida Sang Maraga Resi, Ratu. Nabas dagingnya. Disasuban prasida rauh Ida Sang Maraga Resi. Mangda katakenin napi daging sumuré punika, Ratu. Yéning tuhu resi luwih. Yén té mula saja Ida Sang Maraga Resiné punika sakti tur maning teleb ring sajeroning sakancan sastra, nika raris sané mangkin, Ratu. Saking swara sida nebah. Saking swaran angsa sané wénten irika ring tengahing sumur. Sumangdénnya prasida Ida Sang Maraga Resiné punika nebak swarané punika. Dahat ledang Ida Dalem manampénin. Héh, Déwa Ratu Agung. Dahat suka ledang. Ida Sang Prabu nampén mungguing atur patihéné punika. Nuli mangandika. Rasa ledang nénten kadi-kadi ring sajeroning manah Idané. Tur ngraris sané mangkin ngandika Ida Sang Prabu. Duh, Paman Jati Riri. Paman, yan kakéto nyén buat to, naya upaya sané kapiragi baan gelah to. Saja nyén I Déwa to, Paman to, kalintang sakti to, tur maning ririh padéwékan Pamané totonan, Paman. Jati naya gelaran. Nah, tuné jani jelan. Jelan gelaran ayuné totonan apang prasida iraga nemu bukti to saja nyén to. Ida Sang Maraga Resi Ririh to nyén, Paman.